Bonjour. Nous vous présentons aujourd'hui un cours d'initiation de la langue Douala, niveau 1 à 4. Il s'intitule Ngonda, c'est-à-dire marcher à quatre pattes. Ngonda, ojo kwa langa tila na topo wa mubadwala na pele pele tongya na mbada ability nya tobo tobo. Pas parler beaucoup. Bonalonon baben babu bambo. Ngiri ngana bisoi. Bandolo. Idibagwa. Moto na moto tenye sele idiba. Angamen pia je amala no bula. Obunya bwese. Bupisane mpuma moto. Ebedao. Mumito muto. Muna. Esombe tongondedi. Nikamene pena mutun. Bunyabu manyakisane mutute ninka. Mwenge aben nyonga bibungula nyangu. Bana banga men po maneteme bunsane wala o isukulu. Titepe anga men so banyolo wala o ibulu. Iyo anga men sabangane mwenge. Tese mambo na jipeda onyola batu bese. Mbambe pe angamen kota tonaneni ngoti ititi nope mundongo ebia mupe akotele batu bese langu ya babo minia na bula malea wansonde ye ka munguma lunge la bunyati. Beteledi yen esukuda idibape etesebe mungoma nei mende ngonda sinja londo somtani yin klasi itela mende bupisane di kalala mo kwedite. Nin kalati ngonda itila bende unyola bana basadi na bese bamabote jukwa na masomele binyo jukwa laba. Lady Baboso. Mon coiffure belle. Il m'appelle nonna alphabet. Njeye alphabeti. Ngoso emabotiande na isisi. Wape botiana fibel. Bambote boma botiande na alphabet. Bitele diba alphabet. Alphabet nyende ndenge mwa biemban. Bema ponge mbada bitopedi babambo. Alphabet nyadwala nyinde A B
B, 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 C, D, D, E, F, G, H, I, J, K, Q, L, M, M, N, D, J, N, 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 O, O, P, S, T, U, W, Y. Bobia. Litera ye otet na koto. Isi mabolane o bambu batu wala. Ndewe na odungamen mo. O biala. Be balabe. Bambu bupepe. Ye litera. Yende Q, R, V, X, Z. Benediti Odwala. Litera. Eyembante e mabela bena litera. Litera te e ben nyaumbada bitopedi. Biala. Biala pe bende mulatako mwa litera. O makambada bitopedi. Bitopedi babambo te bumatombiande na biala. Beledi belonde beba di mokwa silabel na biala. Bolanela silabel na biala. Badabusu. A. Nika indi silabel po. Aqua. Silabel iba. Di banga. Silabel ilal. Di banga. Aqua. Anna. Dangwa. Kaba. Di banga dima. Bole nyongada. Umadate di banga. Ponda yese. Masunga mongo. Mamatimba njabi. Bato bapungu a Cameroon. Batondi damabanga. Besua. Mumsango atondi jana besua. O besua. Mo angamen kwese nuni. Eyaso. Ajupulani. Bende misomba mabisua. Moto amakwande ke asiben.
takedi atiti ison ke amakwa. Kaba. Omadangwate bwam osima kobo dibao. Kaba nyinde ndikamboti nyamuta sawadwala. Emaboto bende oponda mambo mandene. Niti tiba ngondo nanika bitoba mane matumba ma Cameroon pe bani boto kaba. Bolanela silabel na biala mbadi ilonise iba. A mba silabel po. Maya silabel iba. Mu dongi silabel ilalu. Maya mba maya mamuna mudongi nya loba. Makoma bende na di sungabe. Mionda mindene mi o jedula Cameroon. Otende mba bwam imawanu. Bolanela silabel na biala mbadi nilonde ilalu. Silabel po. Tiba silabel iba. Kwa lane silabel ilalu. Diba. Osikwalanika. Pondam nyende odialongo asangu. Ne odiba dumlambu din.